Правительство ҫыхӑнӑвӗн ӗҫченӗсемпе ветеранӗсем паян тав сӑмахӗсемпе саламсем йышӑнчӗҫ. Ҫӗршыври регионсене тата халӑхсем хушшинчи ҫыхӑнӑва ҫирӗплетес ӗҫре ҫак тытӑм питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Кун пирки уява хутшӑннӑ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та каларӗ. Правительство ҫыхӑнӑвӗ патшалӑхри чи пӗлтерӗшлӗ те шанчӑклӑ тытӑм шутланать. Ӑна йӗркеленӗренпе 85 ҫул ҫитрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче те, хальхи саманара та чи яваплӑ, синкерлӗ, хӑрушӑ самантсенче ҫак служба чылай йывӑрлӑхра ҫӑлса хӑварнӑ. Уяв ячӗпе йӗркеленӗ пухура кӑтартнӑ кинофильм ҫакна яр уҫҫӑн кӑтартса пачӗ. Ӑна НКВД ӗҫченӗсем йӗрлесе тӑнӑ. Ҫӗршывра йывӑр лару-тӑру пулин те пирӗн влаҫ ертӳҫисем информацие тӗнчери кирек хӑш кӗтесӗнче те калама пултараҫҫӗ. Вӑрттӑн информацие никам та пӗлмӗ. Михаил Игнатьев тытӑмра тӑрӑшакансене оперативлӑ та ҫӳллӗ шайра ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Чи лайӑх ӗҫченсем ведомство наградисене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.